36. 36. 36. 36. 36. Общественный транспорт. Městská hromadná doprava. Městská hromadná doprava. Mestská hromadná doprava. Mestská hromadná doprava. Где автобусная остановка? Kde je autobusová zastávka? Kde je autobusová zastávka? Kde je autobusová zastávka? Kde je autobusová zastávka? Какой автобус идет в центр? Který autobus jede do centra? Který autobus jede do centra? Ktorý autobus ide do centra? Ktorý autobus ide do centra? Какая линия мне нужна? Kterou linkou musím jet? Kterou linkou musím jet? Ktorou linkou musím ísť? Ktorou linkou musím ísť? Мне надо пересаживаться. Musím přestoupit? Musím přestoupit? Musím prestúpiť? Musím prestúpiť? Где мне надо пересаживаться? Kde musím přestoupit? Kde musím přestoupit? Kde musím prestúpiť? Kde musím prestúpiť? Сколько стоит один билет? Kolik stojí lístek? Kolik stojí jízdenka? Kolik stojí lístek? Kolik stojí jízdenka? Koľko stojí cestovný lístok? Koľko stojí cestovný lístok? Сколько остановок до центра? Kolik stanic zbývá do centra? Kolik stanic zbývá do centra? Koľko zastávok je to ešte do centra? Koľko zastávok je to ešte do centra? Вам нужно выходить здесь. Tady musíte vystoupit. Tady musíte vystoupit. Tu musíte vystúpiť. Tu musíte vystúpiť. Вы должны выходить сзади. Musíte vystoupit vzadu. Musíte vystoupit vzadu. Musíte vystúpiť vzadu. Musíte vystúpiť vzadu. Следующий поезд метро придет через 5 минут. Další metro pojede za 5 minut. Další metro pojede za 5 minut. Ďalšie metro príde o 5 minút. Ďalšie metro príde o 5 minút. Следующий трамвай придет через 10 минут. Další tramvaj pojede za 10 minut. Další tramvaj pojede za 10 minut. Ďalšia električka príde o 10 minút. Ďalšia električka príde o 10 minút. Следующий автобус придет через 15 минут. Další autobus pojede za 15 minut. Další autobus pojede za 15 minut. Ďalší autobus príde o 15 minút. Ďalší autobus príde o 15 minút. Когда уходит последний поезд метро? Kdy jede poslední metro? Kdy jede poslední metro? Kedy ide posledné metro? Kedy ide posledné metro? Когда уходит последний трамвай? Kdy jede poslední tramvaj? Kdy jede poslední tramvaj? Kedy ide posledná električka? Kedy ide posledná električka? Когда уходит последний автобус? Kdy jede poslední autobus? Kdy jede poslední autobus? Kedy ide posledný autobus? Kedy ide posledný autobus? У вас есть билет? Máte jízdenku? Máte jízdenku? Máte cestovný lístok? Máte cestovný lístok? Билет? Нет. У меня его нет. Jízdenku? Ne, nemám žádnou. Jízdenku? Ne, nemám žádnou. Cestovný lístok? Nie, nemám žiadny. Cestovný lístok? Nie, nemám žiadny. Тогда вам придется платить штраф. Tak musíte zaplatit pokutu. Tak musíte zaplatit pokutu. Potom musíte zaplatiť pokutu. Potom musíte zaplatiť pokutu.